su mamá, sí, hijo, recuérdame cuando compremos las tortillas. Iba yo. Y luego dijo, mamá, ¿me compras una pistolita? Y dijo, sí, hijo, recuérdame cuando compremos las tortillas. Iba yo, una monedita. Y le dijo, mamá, ¿me das dinero para las maquinitas? Y dijo su mamá, sí, hijo, recuérdame cuando compremos las tortillas. Yo, una monedita, una pistolita. Y luego dijo, mamá, ¿me compras ese Superman? Sí, hijo, recuérdame cuando compremos las tortillas. Yo, una monedita, una pistolita, Superman. Mamá, ¿me compras unos mangos? Dijo, sí, hijo, recuérdame cuando compramos las tortillas. Yo, una monedita, una pistolita, Superman, mangos. Pasó un accidente y dijo el policía, ¿quién la mató? Y dijo este gordito, yo. Y ¿por qué? Con una pistolita, por una monedita. Y dijo, ¿quién te crees, Superman? Vámonos a la cárcel, mangos. ¡Fuera! ¿Solo? No, con unos hielitos. Ahorita que es el borrachito, ¿no han oído el chiste de la arañita? Ya te lo conté, ¿no? No me acuerdo. Llegan pues los borrachitos, ahí nos dice, no, dice, yo tengo una arañita que es bien poderosa. Que una arañita. Es más, ese vaso te lo levanta. Ya. ¿Arañita? Sí, la arañita lo va a levantar, mira. Arañita, ponte fuerte y levanta el vaso. Y le hace la arañita, ¿veía el vaso no? Sí, patroncilla. Y empieza la arañita, 1, 2, le hace el vaso. Ya levanta el vaso. ¡Bravo, ¿no? Pues, ¿qué hora? Ahora levanta la botella. Y le dice la arañita, ay, jefe, bueno, y ahí está la arañita. 1, 2, se paraba la arañita de hacer ejercicios. Y empieza a levantar la botella, ¿no? ¡Bravo! Levantó la botella. Le dice otro borrachito, no, dice. Pero tiene que estar llena, porque vacía pues no tiene caso. Otra vez ahora la botella. Y cargan la botella llena, gorda. Y ahí va la botella. Total que ya cargó muchas cosas, ¿no? Y llega el otro, le dice, no, esa arañita es fraude. No es fraude. Esa arañita nos puede levantar a todos nosotros arriba de la mesa. Y se suben todos los borrachitos. ¡Ay! ¡Ya se para allá! ¡Espérate! ¡No, te ves aquel! Y llega otro borracho. Pero ese borracho pues venía por entrando apenas. ¿Hace qué? Apostaron escrituras. Apostaron todo. Y llega el borracho. ¿Qué? Y todos ahí en la mesa. ¡Nos caemos! ¿Qué? ¿Me tienes miedo?